Adap porphai nerkep pen kalitang Ru Semson Sing Ingti, Langkung Teron Habe lapen Khorsing Terang amohor akengri kachikimo pen jaimek pangcheng ponsi India detpi alama KAAC CEM mate MLA Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi ingthur pon. Vosik niphai 23 arni ke jasemet Karbi Anglong, Karbi arat atum ning karong arni lo. Lasi koson pensi Karbi atum District Council kelong ma, ma sapso phurkimo alam kachinichi aphan iphi chirui sinang. Kedamtang 1940 aningkan India ta independent longlelang. Bonta Assam Governor Robert Reid Manja adung Mohen Diju nangkehumri ahut kalitang Semson Sing Ingti lapen alangli ari sangho atum pen Mikir mate Karbi akhei aphan ta district kipiji aphan pinpur alo pajirdunlo. Bangso aphi 1946 aningkan kalitang Semson Sing Ingti, Song Bey, Raidang Ingti, Sarsing Teron Habe, Khorsing Terang lapen kaprek kaprek lo kethek Karbi ariso ejang atum chingrumsi Karbi adorbar pu senglo. Lapen Sarsing Teron Langkung Habe aphan maiphu arpu ingvaisi parjaplo. Karbi akhei atum ta kedo kedam chihijik jam nangnelo. Amethang alongri longpat thirklong do nangpo. Lasi kachesong along klam along nangbar nonpo alanglitum pen ajok apatai patai armu kachejeng kachesong pinpur alo kipi kepajir anparta halabangso ahut thoi inglong a-Karbi aphan pangrumsi district kehang kachesong atomon ingthurlo. Penang ta klemlo, Karbi Anglong kapachingthurji aphan, lapen Karbi Anglong angsose Assam alongri angkang pen Karbi Anglong ta isi prekje keklemji aphan alangtum ta bor-i kanglo. Lasi Khorsing Terang akehai pen Joyram Engleng akehai an aphan a-CEM kedo-an atum aphanta neli ning kangsam lapen kachoro alangtum aphanta neli ning aklong pen kardom pajirlo. Ilitum vangbom vangbom pen 1952 23rd June ahut ke ilitum United Mikir Hills and North Cachar District. Halaso ahut vangbom vangbom pen ilitum abangke DC Council longlo. DC Council longdet pen aphi 1995 ASDC kachesong ahut, halaso ahut MoU chetok pen, Council ase Karbi Anglong Autonomous Council. আটাইতকৈ পুৰণি কাউন্সিল আছে কাৰ্বি আংলং autonomous council. ইয়াত সকলো জাতি জনগোষ্ঠী ইয়াত আছে। বিপুল বৰ্মন বিপুল দা, আমাৰ জ্যেষ্ঠ ছিনিয়ৰ জাৰ্নেলিষ্ট, তেখেতে কোৱা নিচিনা যে আমি দাবী কৰিছো বা অসমখনত বৰ অসম কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি অসমত বিভাজন নকৰোঁ। আৰ্টিকল 244A মানে state within the state of Assam, অসমৰ ভিতৰতে থাকিব, আমি অসমৰ বিভাজন নকৰোঁ। আমি অসমৰ বৰ অসম কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য বিচাৰিছোঁ। Song keja pinpo atum Karbi Anglong District kehang kachesong aphi kachirui redet ajok sai jokje kedamtang 1950 aningkan Assam along karlitang Gopinath Bordoloi Chief Minister kibom ahut United Mikir and North Cachar Hills aphan district kipiji aphan nangchedondun nangkoklo. Lapen 1951 aningkan Phaikuni achiklo niphai 17 arni officially mate Mikir Hills District kipiji aphan pangdak nangkoklo. Bangso aphi Karbi Anglong District Council mate nonke KAAC 1952 aningkan Vosik achiklo niphai 23 arnisi Council abangke parjap thulo. Halabangso ahut kechengsi karlitang Khorsing Membor Terang aphan CEM ingvaisi Council kachari ajakong hodailo. Pining 2026 aningkan anke Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 75 an nangplengtanglo. Lahenlo Karbi atum District Council kosonsi kelong ma thihek aphurkimolo. Union Council, ilitum kachari, Solajong kachari ajakong kachari. Aphi vangbom vangbom pen ilitum ko DC Council ilitum aphan nangpilo. Laso aphi ke Autonomous Council lo. Mo ilitum aphan 25th Sixth Amendment lo pulote lake Territorial Council po. Laso aphi abangke ilitum along Article 244A amendment lo pulote lake. News report, KATV News.